Hei, be ya. Eh, embe siapa sih lagi gua mah? Embe gua udah bang dijantenin, jantenin, bunting mah ora. Mandul kali itu ha, embe gua kali mah ya. Sawe banget ah. Eh. Lah, embe gua pada lari kemana no? Oh, set deh. Emang pajajaran buat ono embe. Embe siapa sih lagi gua mengudak-udak be ono? Hidup kalau lagi belangsak banget. Main cukur ya orang gablek di tatan acan. Rambut udah pada gatal, ini pada dium. Wah, alah. Santa ada orang ya, tadi katanya ngangon di bola kata bininya mah. Mana lagi itu bocahnya? Alah, mana lagi itu bocah perginya? Bocah kalau dekil kumel begitu emang susah banget dicarinya. Orang siang, orang malam susah banget dicarinya. Alah. Be, Nah. be. Itu bocah itu suaranya. Mana ya? Wah, ono lu nyempil di ronggosan, ngapain dia ono? Be, be. Buset itu embe gua mau pakai masuk lagi ke dalam sini. Gua mau apa, gua mau naik orang nyampe ini. Bagaimana gua ini? Hah? Hah? Salah lagi. Lu dang. Ngapain? Lah iya gua ilok kemadi siang-siang manggilin lu. Ah, dicariin dari tadi susah banget lu, cuma dibutuhin bentaran doang ya. Buru-buru sini. Pat, ribut be lu ah. Oh no, embe gua no pada kabur. Pat, bagian toy ngapa tak? Coba embe begitu diurusin baik. Pat, suwe buat bantuin atuh ntar gua nyariin ya. Ya udah buru sini dulu. Pat, suwe buat gua kotok-kotokin dulu ah. Mana lama banget jalan bang situ kemari ge. Pat, ribut bae. Orang arti kan embe gua no dijantanin mulu embe orang. Oh, bagian toy nggak biar bunting, biar anak-anak juga mau bereron. Pat, emang lu mau ngapain sih kesini kalau ngasih-ngasih duit onam kali gua? Pat, rambut lu ini gua terobot ini. Cukurin apa gua? Tuh kan, emang cerita mau belangsak lagi bae ke gua minta dicukurin. Kata gua cukur orang punya duit pisan hari coba-cobaan buat beli beras tadi uno. Lah mending buat gua nguling-ngulingin cukur. Ah, temen lu ntar rokok ada sebatang mah. Cukur kuling sebatang. Udah ya dah di mana? Mana ya? Sini kita di sini lah. Pat, deh. Ntar embe gua noh. Gua gendong apa embe mah sono biar kenyang nedak pun kacang orang gitu noh ah. Lah meureun ntar embe gua diserampang orang dah. Ya, lu paling tuh pincang tuh kakinya. Buset lu kalau sampai pincang embe gua ntar jalannya sampai kuatan begini meureun jadinya. Ya bagian toy ngapa tuh biar kayak gitu yang nyokol. Suwe buat lu. Berburu gak jiupet ini rambut gua ya. Udah duduk situ tuh. Udah guntingnya mau sisir. Pakai lupa lagi gua bawanya. Kalau orang bener banget lu mah bang tinggal nyuruh ge. Tungguin aja ya. Udah buruan ah. Gua ngurusin bego dulu nih. Ini mana-mana lu. Ora. Dah, biasa buat padang lama tuh. Ini sih bang pengen cukur ge gua mah. Gua ngambil guntingnya lama banget. Niat cukur oras itu dia. Kalau gua mau jadi oras ini gua teh gua mah minta dia anu teh. Cukur ganggu bego lagi nganggur. Nah, lu tak ngedumel gue. Lu lama banget tungguin. Gila, emang gua bawa motor, gua kan jalan. Lu nyari sisir di mana sih di Bagdad lu? Ya, tadi gua orang punya sisir minjem dulu ke rumah ini, Ical. Biasaan lu mah kebangetan belangsak sih, sisir kekuatan minjem. Oh, makanya kata gue minta cukur sisir gua patah pun ini pejiwa gini pada kekucok. Mau model apa lu itu cukuran? Pengen gua model zaman sekarang gitu, muak muak. Usah teh jangankan muak, melindung ge, sili ge, berot gua bisa. Saya tuh mau ngajakin gua morta segala kebelut-belut sili-sili itu. Lu lagian cukur segala pengen dimoak. Iya kayak zaman sekarang gitu. Oh yang ujungnya kayak ayam jago ini ya? Yang begitu kayak yang keroak-keroak dikit. Udah tuh ada bisa nolongnya buruan. Lama banget ah. Lu coba nyukurin ya lu mana mau marah-marah gue ikhlas ora sih lu. Gua ikhlas ora ikhlas. Ah, gua ah ribeng juga lu ah. Gue Mau nyukurin gitu lu ah. Galak banget. Lu kemarin minta dibantuin gotongin air gua bantuin coba sapu aja. Gua air penting, gua pengen cebok. Apa? Lu lihat dulu ini. Bagusnya lebah mana ini? Buruk udah mau maghrib ini. Duduk, duduk. Dah. Lama buat. Tadi dulu baju gua ini belum dibuka. Baju-baju gua mah ampun gua. Baru salin ini gua. Baju rombeng wedang. Lu. Udah nih. Udah buruan ngapa maghrib manten ya? Buset, ini rambut apa kawat sih macet. Buset. Susah tuh ini sih, Dang. Kan ngapa? Lo rambut lo rotok keramas apa, Dang? Ah, keramas pula ya, kemarin gua keramas pakai belau. Keramas pakai belau, orang gondokan. Lah, biar bersih lah baju gua pakai belau, ini yang tadinya dekil jadi mengkilap. Buat lu ah. Buru-buru, Ayo, banget ah. Kutu-kutu nonggengin, kutu-kutu. Buset deh. Lah, pala gua tuh udah dipitrain, Pak. Itu kutu nonggengin, bukan apa-apa. Gua pengen tuh enggak tak kutung kukukan di pala gua. Bukan apa-apa dah. Takut pada mecel lu mau mata. Lah, emang apa mecel ge? Kutu-kutu gua. Gua kan emang niatnya ternak kutu. Buru-buru, rewel banget lu ah. Ujak kutu kali lu dang. Kalau orang apa-apa yang penting ngasilin duit ah. Gue lewat ah. Buru, udah maghrib. Miring lo dikit atuh. Ah, miring-miring we ah. Gue lu ah. Buru. Eh, pelan-pelan nggak berambut tuh bures. Ribut deh lah, orang cukur rambut dihabisin dang. Lu bisa orang sih nyukur. Oh, set udah pinter dang. Ya udah buru apa? Diem lu ah. Ah, mau rambut udah kayak apa orangnya. Eh, Eh, lama dang pakai sisir mah dang ah. Pegangin we ah. Eh, lah yang bener apa? Ah, udah bener ah, lu mau taunya bener udah bang cukur atuh ah. Buset, ini mah cukur cakep ora tambah jelek gua ini mah. Penting mah botak bae atuh pala lu ah. Lu yang bener apa tak? Lah bener lah, itu gue cukurin lah, emang gue lagi ngapain sih, lagi nyukur ah. Tuh udah dah. Ini cambang nih ah, ribut banget gue ngeliat orang resep di sana. Tuh kan bagusan. Buset, enggak. Keruak ini, keruak ini mah rambut gua. Keruak apa sih dang? Lu bisa nyukur ora sih? Lah bisa, lu mending diem ge. Ini keruak begini. Lah iya, itu kan model moak kata lo. Lah moak ini mah, bukannya moak ini mah. Yang penting kan keruak pinggirnya moak. Nih ini dang nih, udah jangan pinggir doang nih, sekarang depannya nih. Ah, jelek banget ini dang. Awas jelek lo. Ora, gua ah, Buset men, tetek gue rambut gua. Emang begitu dang nyukur mah, emang nyukur ditetek rambut. Buset lu bisa ora sih jadi main tetek tetek bae ah. Jadi sebenarnya begini dang ya. Nah, apa lagi lu? Gua mau berhubung kesian sama lu tadi kan ya. Lu harus punya duit. Lah terus? Ya gua bisa gua nyukur. Cuman dulu dang lagi gua SD. Eh buset, lu bener-bener lu mah tak. Sekarang gua kelupaan dang. Kalau nyukur kambing mah gua bisa. Buset, dari tadi gua disamain sama kambing murun. Bagaimana, gua biasa nyukurin kambing. Udah, dasar lu, cebong anyut. Ah, bilang dari tadi orang sama lu. Maaf dang. Maaf, maaf, rambut lu udah pada keroak begini, maaf.